Ruh itulah yang dikatakan namanya langit pada diri Bapak Ibu. Kalaulah ruh itu langit, padahal langit itu ada tujuh lapis, ada tujuh tingkatan, ada tujuh makom. Mana yang langit di dalam diri Bapak Ibu yang dikatakan ruh yang tujuh lapis itu? Langit yang di dalam diri Bapak Ibu yang dikatakan ruh yang tujuh lapis itu maksudnya adalah sifat tujuh. Nih. Nih. Nah sama basar kalam ilmu kudrat irodat hayat itu yang katakan langit Asia pasti sama siapa si basar siapa si kalam siapa si ilmu siapa si kudrat siapa si irodat siapa si hayat adalah Allah maka orang yang sudah menembus tujuh petala langit sama basar, kalam ilmu kuda iroda Paham dia yang si sama tu Allah, yang si basar tu Allah, yang syahid Allah. Maka di situ dia telah sampai pada makam sidratul muntaha itu. Sudah sampai dia pada makam kesadaran yang tertinggi. Kesadaran Tuhan. Sidrat, ini artinya sadar. Nih. Sidrat, nah muntaha arti muntaha itu penghabisan selesai atau puncak kesadaran yang tertinggi kesadaran yang sudah di puncak kalau secara syariat tempat pahamilah makna secara hakikat bukan tempat sidratul muntaha itu adalah kesadaran yang ada pada diri kita kesadaran yang tertinggi pada diri Puncak kesadaran itu, itu yang katakan Sidro termuntaha itu. Makanya orang yang telah mampu mengenali hakikat langit dalam dirinya, sama pasar kalam ilmu kuda iroda dan hayat ini, disitulah dia sampai kepada Allah. Karena yang sama atau Allah, yang hayat itu Allah. Maka ini adalah simbolis, inilah kias, ini adalah iktibar bagi diri kita yang ingin sampai kepada Tuhan. Jadi yang sampai kepada Allah itu bapak ibu bukan tubuh, ya, bukan tubuh, tapi itu adalah ruhaniyah. Nah, makanya isro ini kalau dibukakan maknanya bahwa isro ini ini yang disebut namanya perjalanan Islam, namanya bapak ibu, ini yang perjalanan Islam. Islam itu perjalanan syariat. Nah, Mi'arot ini ini yang disebut namanya perjalanan iman yang disebut namanya torikat. Nah, torikat itu perjalanan iman Bapak Ibu. Naik ke atas ini baru disebut namanya perjalanan hakikat.